Tartus Karlova teatris mängitakse lavastustöö Kuninganna. Tegemist on värske Eesti dramaturgiaga. Piret Jaaksi 2015. aastal kirjutatud tänapäevane näidend on haarav lugu kahe väga erineva inimese kohtumisest. Nooruses Berliini ooperiteatris laulnud Elli peab pärast traagilist sündmust kohanema eluga Eestis. Piret Jaaksi näidend kõneleb ühteaegu humoorikalt ja traagiliselt kahe elusaatuse näitel hingede kokkupõrkest, lahtitõukest ja tantsust, hirmust ja sellest, mis meist jääb, kui oleme kord läinud. Kaks näitlejat on laval, Liina Tennasaar ja Martin Tikk. Mis teeb selle näidendi teie jaoks huvitavaks ja millest, kellest see räägib? See räägib ühest vananenud ooperilauljannast, kes on üksi jäänud ja keda tuleb siis hooldama üks noor kutt. Aga miks ta on huvitav? Noh, inimeste peade sisse on ju alati huvitav vaadata. On ju huvitav vaadata, mis inimeste mõtetes toimub ja aimu saada, mis toimub ühe kunagi väga head elu elanud ja väga kuulus ja rikas olnud naise peas. Ja samas, kuidas nagu empaatia ja ma ei tea, kas armastus on vist selleks liiga suur sõna, aga nagu selline hoolimine suudab jälle muuta midagi selle noore kuti peas, kes on võib-olla alguses mitte kõige ausamate või kõige paremate kavatsustega sinna vana inimese juurde saabunud. Et ühesõnaga, see, mis toimub inimese peas, on minu jaoks väga huvitav. Mis toimus siis selle noore kuti peas, kes alguses tuli võib-olla, nagu Liina ütles, halbade kavatsustega? No alguses ma olen suht kindel, et oli paha peal väljas, oma kasu peal siis väljas, aga hiljem, mida aeg edasi, siis ta kasvas ka siis selle vanadaamiga nagu rohkem ühte ja sai tema maailmast ja elust paremini aru ja siis tekis ka sealt see empaatia võime ning jah, need kurjad kavatsused nagu muutusid. Kas oli teil võimalus kohtuda ka noore näitekirjanikuga? Tegelikult ennem ei olnud kui esietendusel. Ei näinud me keegi, sest tegelikult isegi, kui me neid proove alustasime, siis no see tükk oli küll valmis, aga ma täpselt ei mäleta, ta oli kuidagi, kas ta ei olnud lõpuni arendatud või nii, et tegelikult ma sain aru, et meie lavastaja Helen Rekkor oli nagu Skype teel ja meilitsi ikka Piretiga väga palju ühenduses, et nad väga palju kohendasid ja kirjutasid ümber ja mugandasid ja lisasid ja võtsid ära ja noh, et eks ikka ju prooviperioodi jooksul tekib ju küsimusi, miks üks asi on nii ja miks teist asja tehakse naa. Et selles mõttes me olime Piretiga ühenduses küll hästi tihedalt prooviperioodi ajal, aga ma ei olnud teda oma ihusilmaga enne näinud kui esietendusel. Mida ta ütles pärast? Ta ütles nii toreda lause, ta ütles, et ta ei teadnudki, et ta nii hea tükki on kirjutanud. Et ju ta jäi siis meiega rahule. Sest noh, eks ikka ju meie mõtleme pisut teistmoodi kui võib-olla kirjanik ja eks me lisasime sinna ka omalt poolt mingisuguseid asju, mille jaoks kasvupinnas oli tegelikult see Piret andnud, tegelikult oli selle sinna kuskile alla sisse kirjutanud, aga ta ei olnud seda endale teadvustanud ja siis kui meie Martiniga selle lahti mängisime, noh, mingid asjad, ma ei mäleta konkreetselt mis, siis ta oli väga positiivselt üllatunud, et ühesõnaga ta oli meie üle uhke ja ta oli enda üle uhke. Selles lavastuses on siis selline vanem daam, noorem mees. Kas nende vahel tekkis midagi sellist lähedasemat ka? Küsige Martini käest. Martin. Tegelikult ei saa väga palju rääkida sellepärast, et see rikuks lihtsalt vaataja jaoks selle elamus ära. Aga jaa, ütlen jaa, et ikka natukene tekkis võib-olla midagi rohkemat kui lihtsalt kahe inimesele tavaline suhe. Ma mis tegi sinu jaoks selle lavastusprotsessi ja selle lavastuse huvitavaks? No kindlasti minu lavapartner oli see väga, väga suur pluss ja mis puhutas minu jaoks nagu kõik väga huvitavaks. Ja samuti ka Helen Rekkoriga koostöö tegemine, et see ei ole mul esimene kord temaga midagi teha. Et ja ka iseseisvalt nagu olla siis mingis teatris ja teha tööd, et see oli ka juba kõik uus ja huvitav minu jaoks. Millele lavastaja Helen Rekkor nagu kõige rohkem tähelepanu pööras?
minu puhul kindlasti teksti peale see, et ma kaotsin sõna lõppe kogu aeg ära ja siis ta andis selle kohta tagasi sidet. Aga muidu, noh, ma saan enda rolli puhul öelda seda, et mitmekülksus siis karakteril, et mida mängida, kus kohas, mida mõelda, kõik, noh, korraga pidi tegelema nagu väga mitme mõttega, mis oli keeruline. Milline lavapartner on Liina Tennosaar? Olen üks suur kõrv. Väga hea ja toetav. Tõesti, ma tunnen ennast lava peal kindlalt. Isegi kui midagi läheb natuke untsu, siis tuleme sealt alati välja. Milline lavapartner on Martin? Martin, te olete liiga viisakas. Vastupidi, mul on nii hea meel, et ma saan Martini peale toetuda, sest ausalt öeldes, no meie rollid on nii suured, meie teksti maht, no eriti minul on nii meeletu, et noh, mina olen see vana inimene, kes kipub eksima ja sassi ajama ja siis on see kutt, kes lihtsalt kõigest läbi ujub. See on nagu nii mõnus, et on mingisugunegi toetuspunkt, mingisugunegi kalju, kuhu ennast nõjatada, kui kõik puuksu läheb. Aga mida Helen, te enne küsisite, et mida Helen eriti rõhutas või ta on niisugune detaili armastaja ja tegelikult ma tahaks ka öelda, et meil on selle tüki mängimiseks kujundatud hästi ilus ruum, mille on Helen välja mõelnud, et see lava, kus me mängime, on vastupidiselt harjumuspärasele Karlova teatris nüüd seal, kus tavaliselt istusid inimesed, nii et meil on päris suur mänguplats. Ja nii öelda siis selle Karlova teatri laval on siis pandud ilusesti istmeread ja istuvad inimesed, et Helenile on nagu see visuaal hästi tähtis, seal on ka väga põnevad valgused ja mis tulevad nagu väljast akendest ja et Helenile on visuaal hästi tähtis. Mis mulle väga meeldib. Ja ma ei tea, rolli tehes minul ta lasi hullata. Vahest tõmbas pidurit lihtsalt. Kuna peategelane Elli on olnud ooperilaulja, laulnud Berliini ooperiteatris ja siis naasnud Eestisse, siis selles lavastuses kindlasti kõlab ka ooperimuusika või mitte. Muusikaline kujundaja on Arto Ranvarres, helilooja Arto Ranvarres. Ardo on ise kirjutanud muusika, aga loomulikult kõlab seal ka ooperimuusikat küll lindilt, sest noh, mina laulja ei ole ja minu õnneks see tegelane, keda ma mängin, on ka kaotanud hääle, nii et õnneks mul ei ole ka põhjust või vajadust laval laulda, aga ooperimuusikat muidugi kuuleb. Mis on lemmik ooper? Mul ei ole lemmik ooperit, ma käin aru harva ooperis, aga näiteks ma tegin seda eile. Ma käisin Estonia teatris vaatamas Eesti Vabariik 100 raames tehtud ooperit ehmatusest sündinud rahvas. See oli üli äge. Sellel väidetavalt selle muusikat ei ole kirjutatud. See on lindistatud paekividest kaalikraatrist, nii et see muusika on väga veider. Seal on väga veidrad aariad, näiteks Juuli Lill esitab aaria laevaliiklusest. Siis osad muusikaalsemad inimesed ütlesid, et terve esimene vaatus lauldi ainult ühte nooti, aga see on nii nutikas, see on nii tore, see on nii absurdne, seal on nii lahedad tegelased, seal näeb noh, Lennart Merd ja Gustav Erne saaks, vabandust, nüüd tuli reklaam Estonia ooperile, aga ma arvasin, et ma ei armasta väga ooperit, mulle meeldib ooperit kuulata, mulle ei meeldi ooperit vaadata, aga eile see ooper, mida ma külastasin, ma ei tea, praegu on see mu lemmik ooper. Need on veri värsked ooperimuljed. Jah. Aga enne kui minna ooperisse, kutsume kõiki Tartusse, Karlova teatrisse. Aitäh stuudiosse tulemast ja etendusest rääkimast. Aitäh. Aitäh. Piret Jaaksi näidendi Öökuninganna järgmised etendused Karlova teatris on 23. kuni 26. jaanuarini. Klassika raadiole Tartust, Hedvig Lätt.